Kokborok kokbo haste haphang bai haphangni kok hwnwi gosiwi najakkha. Kokborok bai class 1 ni simi chengwi PhD jora poririjagwi tongo, phiyaba tabuk jora KBT no karwi college, university, MA tei PhD level o khoroksa phano permanent teacher kwrwi, tangwi kwrwi. Kokborok kokno development khainani bagwi tamo tamo step nana nangnai? Recently, Tripura hasteni bwkhaktwi 40 seat assistant professor ni bagwi twlangjaknai hwnwi saklai rwkha tabukni haste haphang. Phiyaba aro Kokborok subject ni bagwi assistant professor twlangjaknani bagwi mungsa kok khurchajak kwrwi. Yaksi bodol haste haphangni phano tongphuru Kokborokni development ni bagwi tamo tamo rok step nalangkha? Obo hai juda juda swngmungno kok swngjagwi kok phirokha. Yaksi bodol haste haphangni phano tongphuru Kokborok kokni development ni bagwi tamo tamo rok step nalangkha? Obo hai rok juda juda swngmungno swngjagwi kok phirokha yaksi bodolni kwcham MP Jitendra Chaudhary. Je chwng je tabuk phano chwng Ganamukti Porishod chini party CPIM ni dabi tongo, sorkar tongphuru bo chwng abo twiwi je several times kwbangma chwng Tripura Bidhan Sabha hoite resolution nakha, Tripura je Left Front government time and again chwng central government o thanio je borokno abo khlaikha, pursue khlaikha. Tai ang MP tongphuru o 2014 ni simi 2019 jora five times ang parliament o kok tisakha. Kok sakha directly, chithi swikha, UGC ni chairman bai malaikha, ebong Tripura rajyoni ei Kokborok phuarnai bodol hwnwi dol kaisa tongwi borokni takhuk rok thangkha, thangwi malaikha. Je abono UGC abo khaina wngthun. Hwnkhe aphuru o UGC ni chairman chwngno sakha je na, abo kuno ekta university hoite jodi amotwi recommendation phaiya, nok sudu Kokborok phuarnai bodol simi sai wngnai ya. Tripura je tinta university tongo, ICFAI soho, je kuno ekta university hoite abo proposal phaina wngthun. Tripura Central University ba Maharaja Bir Bikram University ba ICFAI University. Hwnkhe ICFAI University ei abo UGC abono o language no Kokborok no include khainani borokni UGC ni schedule o wansuk mano, number one. Number two, je language abo HRD ni abo subject phano, Human Resource Development ni, kintu chini hasteo, ei India o, any language abono constitution ni eighth schedule o khopnani wngkhai abo wngkha Home Ministry ni subject. Hwnkhe Home Ministry jodi abono eighth schedule o khobya, hwnkhe any language, sudu Kokborok simi ya, Kokborok wngthun, Garo wngthun, ba tai kubun kok. Aboni bagwi je government ni je automatic je budgetary provision, bini bagwi infrastructure, bini bagwi program, Doordarshan, All India Radio, tarpor publication, Parliament, Bidhan Sabha, o jaga o kono language jaga manya. Hwnkhe aboni bagwi chwng chesta khlaikha. Kintu government, i tabukni BJP government, borok bar bar chithi kaisa uttor rio. Ano prai same chithi, i Kiren Rijiju, aphuru bo Minister of State Home, tai Cabinet Minister wngkha Rajnath Singh ano reply rikha, "This is being considered. During the 2003, there was one committee headed by some Mahalanobis. O Mahalanobis committee tak porjonto amtwi India o kwbang kuk language tongo, abo twi kuno decision o arrive khaimaya kho. So unfortunate. Hinkhe tabuk nangnai, karon tabukni je Tripura government, BJP, IPFT ni je government, borokni je thangnai chongmanini specific commitment tongmani, borokni ei election manifesto, borokni je vision document, aphuru je Prime Minister ebong borokni BJP ni je All India President Amit Shah, tabuk je Home Minister, bo tabuk Home Minister tongo, khub kwlai wngkha. Boro kok rimani tongo. BJP, IPFT sarkar banaiya, सरकार कॉकबोरोक को स्वीकृति दिलाएंगे, कॉकबोरोक का विकास के लिए जो कुछ करना है करेंगे। Kintu tini 27, 28 months thang tongkha. Kokborok no eighth schedule o khopnani ba tai kisu khainani kuno samung kwrwi. He, kisu samung tangkha borok je ei abo ba age hoito no borok khaimani ya je Kokborok bai kisu poster rok aborok swinani twini khaikha abo borok khaima. Mani kok wngkha amani abukti bai baksa kokni bisingtwino kaisa dopha kolok kotor wngo. Buma bwsano charwi khanrwi torwi lok rwma hai kaisa dophani kokbo haino a dophano kolok kotor khaio. Phiyaba Tiprasa kok thanai bisi kolok romwino torwi manliya hwnwi salai tongkha uansuk kwrwng lukurok. Tamni hwnba Kokborok kokni hamkraini bagwi tabuk jora twi khoroksa phano permanent teacher kwrwi.